Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E koum ibáre salibólla, sáf goríbolla, dúibolla, iín koume de asé awaz dedde. Kiyá aijja 75 bosór foijjonto añára zulum hái aiccí de. Dajjalor fúañti alem tákibo, dolil dóiya alem. Iín no zano né ki onora? Añára hotá hoitó saidde iín no. Híba zodi sóiyi ódde óile, ze honó komiti banaiyó, híin zodi sóiyi ódde óile, alhamdulillah, nurun ala nur. Fura koumolla boinne de. Tóile manúiccún ki manúic yián saá foribó de. Manúic tó añárar bútore bout dhil ói giyé goi. Manúic tó bout dhil ói giyé goi. MBC ola ói giyé goi. Toi Boma Muslim, Mema Muslim, Rekai Muslim boni giyé goi. Toi híin Ruáingga Muslim boni faribó né? Bormar hókumote loi mukabela gorí oro Boma Muslim boni faribó né? Zendila Wakar Uddin, ki nam hoó, Cuo Mingga, hénde hénde boro boro de asé, ki nam hoó, naforman ókkol giyé goi. Iín ó honó héçe bútore né, híin toftic goittó hoiddé, talac goittó hoiddé. Tuáñrattú kele engori iye óiye, añárattú furer ítaralla. Ítara sóiyi óile añáralla ham goródde óile, alhamdulillah. Zodi no goródde óile, tarare wada gorí aitó hoó. Nainganza loi kobul gorí no faribá. Aññí nainganza hoóde, Bormaye nainganza dito hoóde Aung San Suu Kyi thaimor lóti Ruáingga koumore. Tuáñra zodi Boma Muslim, Mema Muslim, de asé MBC loi ore zodi tuáñra cók gorí ore zodi ham goródde óile, fura koumore de asé MBC loi aibálla kucíc goródde hén buzá zaibo hén goiddúa. Tuáñra sáf asó né? Tuáñrare híyan hoitó saidde añára. Añára dhoór manúic iye folon óiye, doson óiye híin hoiddé no. Hámaká ekzonottú zimmadari ówa no foribó né koumor bútottu? Tuáñra yó hone MBC ola óiyoró, tuáñra Bormar loi mukabela gorí faribá né? Zendila Cuo Mingare lati mari lora diyé, Abdur Rocid tare lati mari lora diyé, tará ofis kúlibolla sail de né? Tuáñra yó hone besa kina ói giyó goi né? Ei yián hoitó saidde hotá. Tuáñra besa kina óiyore tuáñra honó koumore sák gorí bisi bili onne hén hoitó, yián hoitó saidde añára. Añára unin hoiddé no. Hétolla ziíne hók sar, hók sadde maincór bútottu ówa foribó zimmadar. Zeéne manúic uni faribó, hotá híin hoitó saidde, añára hóraf kore hoile, añára maincé ziín koume mocuwara ziín hóraf kore hoór, beggúne sóiyi hoór hotá. Gaille dine sóiyi hoór. Tuáñra zodi héndilla, añára zodi koumor mocuwara sára añára hoór hotá ham gorídde óile, añárare dinor duijja mari felaiyó héen gorí añára taráttu ekrar gora foribó. Añára koumor mocuwara ham goijjum de. Tuáñra monsáiye age de, rawata banaile héndilla no. Háñtzon sótzon loiyó tali mariyóre goríbolla híin no. Koumor mocuwara ham gora foribó. Koum iín bicí mozolum koum. Añára sáf goríbolla saidde, añára hóraf goijjé no. Tuáñra héçe amattú dolil dódde. Endila gorér, ondila gorér. Híin añára, híin hoiddé no añára. Manúic sáf goríbolla, zibá zimmadari iye, manúic híin síba sáf goríbolla. Tuáñra híin sáf goró. Sáki no gorí ham no goijjó. Íte Ruáingar nam dibo de. Zodi Boma Muslim, Mema Muslim ói giyé goi dóile, Rekai Muslim ói giyé goi dóile, íte Ruáingar nam dibo de, Ruáingar hámaká besibo íte. Biddolil besibo. Kiyá íte Ruáingar hók zodi, Ruáingar raj zodi fadde óile, íte Ruáinga koumor sordari gorí no faribó. Hétolla Bormar hókumot loi mukabela gorí fare fán. Arkan hoóde Ruáingar. Ruáingar fesiliti faban. Héndilla gorí óre zodi mukabela gorí fare de manúic zodi ódde óile, añára híbar matát taj bani, añára koumor híbar izzot gorí, ehteram gorí. Hétolla añí sáf goríbolla hoiddé onorare. Hétolla koum boni óre ham goró. Bekoum boni zodi tuáñra ham goródde óile ódde fottong háiba, hotá híin hoiddé añára. Allah beggúnore hedayet douk. Yá seder bedor óile héndilla no. Beci betal ói zaibo goi. Tuáñrare, onorare zimmadari gorór dinor hoiddé. Tuáñra Bangladecor hotá dóri, uitar hotá dóri, itar hotá dóri oro. Tuáñra ki nam hoó, tuáñra zodi nasódde óile, tuáñrare koum buli hoó no zaibo. Kiyólla héçe Bangladecor mazé Añáráre foila cúru hon sain giya Hasina birta asé giya zin dol accíl, híine añáráre besibolla buli lain goijjíl. Añárar mujahid ókkol zin ókkol aijjé, aijjó foijjonto. Yián ki dinor, yián ki dec de asé musolmanor dec né? Yián saá foribó to age. Añára eçé kittú aiccí de, Bangladecót bákkai aiccí de niki? Añárar dec añárattú loibolla añárattú kucíc gorá foribó. Toi kucíc goródde zodi golai rot dóile, tuáñra koum íbare rasta don né? Mehemanore bad diyóre satti no do, hammam goittó giya zodi, tuñí zodi leftin goittó no zot dóile, agitó no zot dóile, toi yián de asé, tuñí ehsáni goijjó fán né? Hotá hoitó saidde hín, ín beggún saf goittó hoidde. Tuáñra saf gorá sára, dalalor hotá dóri zodi tuáñra zodi honó ekkán ham goró dóre, Rohingya koumor ejazot sára, tuáñrare ín de asé iya gorá no zaibó. Etolla fura koume ki saádde? Rohingya nainganza no. Rohingya nainganza hoi hoiyóre tuáñra honó ekkán ham goró dóile tuáñrare dinot dóijje mariyum lati, beizzuti goriyum. Nainganza de Aung San Suu Kyi thaimor mazé yó elan diyóre hoiyé, Rohingya hoó de íba nainganza kar lo. Héen héen elan gorí dil de no né. Añára tuáñrar dóil, zin NVC loiyé tuáñrar dóil mani no, Rohingya koum. Ín bordac goríyore duk hocto fai, zulum háiyore, Rohingya hókolla buliyore tiyari de manúic ín. Ínore zodi amottu tuáñra nainganza banot dóile, tuáñra Boma Muslim, Mema Muslim boni giyói de, ítara zodi tuáñra nainganza banot dóile, yián zulum no niki? Hotá hoitó saidde hín, saf goittó hoidde onorare. Alhamdulillah, Allah taala beggúnore sóiyir uore, hókkor uore aiyóre nizor right, nizor zobinor malik óibolla zitara gorér, ítarare Allah taala mumikka hayat daraz gorí douk. Zodi oinno honó de asé besa kina goródde óile Allah taala tará dinot dóijje hálak gorouk. Hotá hín hoidde añára. Onorá cúkuriya, onorá sóiyi abas dódde óile yián ma ajar faiba, izzot faiba. Besóiyi abas dódde óile yián ma lati háiba, azab faiba. Toi kessú kessú bái indi añára midiyar mazé abas dir. Ín kessú noór buli hoór, faida nái buli hoór. Toi munafik ókkolla faida nái. Imandarolla faida asé. Munafik zitara asé, ítarattún mu hala gorí neli zai farer. Te imandar ókkol zin niki asé, híine mu foór gorí farer. Tóile jihador bútore jihad kouliya asé de hoi faro né onora? Jihad kouliya asé de hoi faro né? Ziíne sóiyi abas der, íine jihador bútore asé. Foicálla abas dódde óile azafor bútore, hálakor bútore. Toi tuáñra añáráre no masito hoódde, Bormar kanun loiyóre. Tabbe dalalor hándan ókkole tuáñra añáráre no masito hoódde. Tóile báiyain, zedún niki koumor hédmot goródde báiyain ókkol asó, zodi ajor Allar mukorrob banda monte hoódde óile, moot foijjonto zin munafikin ókkol asé, itaráre sáf goríbolla, dúibolla kucíc goró. Eé, sabun di faro, nun di faro, zin di faro diya, dúibolla kucíc goríba, inore muk faito no diba. Añáráre sáf kualai kualai, eé, alem kualai kualai, mastor kualai kualai, hoto dhoilla gorí oro koum ibáre besa kina goijjé, dúka diyé. Inore ari diya deri no óibo. Onora zeddúr faro, eddúr to onora matodde no, Allaye mata bad di. Toi Allaye koum ibár uore Allar rahámot óiye. Koum, añárar koumor uore Allar rahámot óiye. Añárar koumor bútore beci bála manúic asé. Etolla jihador ekkán rasta kúli diyé de. Yiánor mazé zaibolla beggúnore dawot diya zar, zin imandar mumin ókkol asó, decólla, hókolla, raitolla, azadilla, dinolla zine bafor, onora beggúne rasta híyanot uçíbolla zodi kucíc gorí faro de óile, tuñí Allar hás bandar bútore óiba diya. Ar noóile zeto ebadot goríba goró goi, tuñí Allar mukorrob banda honódin boni no fariba. Yián yad raikkó. Hé, duniya yián añárálla no. Zodi dinor uore ódde óile añárálla de. Duniyar uore ódde óile, kufuri ektiyar gorá foredde óile, yián añárálla no, muminolla no. Allaye Kuranor mazé muminor hotá hoiyé de. Munafik ókkolor azafor hotá hoiyé, fasik ókkolor azafor hotá hoiyé, naforman ókkolor jahannamor hotá hoiyé. Tóile ín no hoi, cáicta munafik ókkol asé de, ítarare besakina goríbolla tuáñra no maitto. Awaz ín diya. Tóile cáicta munafik giya dekíba onora. Cáicta munafik ókkol, e rasta rasta iya, iyar agottú cáicta munafik ókkol accíl diya. E hín dekíba iya. Hínoré saiyóre, fúniyóre, manúic hoddúr de yiánoré, hoddúror manúic de yián híbare sojjil goró. Hotá eddúr. Eçé kessú nái. Honó siyasot no háçibo eçé. Honó insaf no faiba tuáñra. Nizor insaf nizottú gorá foribó. Zodi decólla, hókolla, raitolla, dinolla zodi ham goródde óile, beggúne hátiyar dóribolla kucíc goró, taiti bade. Eçé munafek kuzunore de asé, óde besakina gorí rasta zodi zodde óile, Allar gozob tuáñrar uore aibó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.